kena, sing kena. Wah, dah, dah. Berpikir ci dadi jelema, nah, ci ngaba dadong apa dadong apa ci? Anjing ngaba dadong apa dadong apa nyai? Ya, cang ngaba meri. Aduh. Cang sing ngaba ngaba meri. Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Mengapa? Kenyel titiang sampun ngubuh ipun. Diolah cang padem. Kenyel ngubuh. Sing ada sambal. Sing ada sambal. Nawang ngiten cicing, Yan. Nu ben bedek, Kang Ide. Ye. Imang, imang. Kok imong-imong? Wan nasi cau yo kengken unduk suruh nasi cau. Suruh orang meong-meong, emong, emong, gitu. Setruk langsung ke Belanda. Lah, emong, emong. Dadong, dadong. Dadong, dadong, gamelan, gamelan, dadong, ya. Dong. Ajiang nak tua mula kéto. Saja. Dadongang rera jemangijang. Maidong, maidong. Apa yén ya majujuk medem? Ngawi kena mas Semat titiang ring Sang Hyang Pramata Rasa. Kadol ring. Déwa Ratu. Nah. Kenyem nih. Saja. Nah, nah, nah. Siap. Sing kena, sing kena. Wah, dah, dah. Cangkem loro dong mangkel tuh. Yang dini wus-wus nah. Ayo, ayo, bagie. Jangan asik kok. Dot Sukarbo. Iya. Takut. Bang, bang, di nasi di, adi kena nak nanya nasi deh dong, dong nanya. Anu, kok enjo kok bahas serat kalau. Kok enjo no? Nyén to Ketut Sukarbo. Ketua panitia. Oh. Iya, daging, iya, ketua panitia, iya, daging. Masa Yan mayun daging. Help me, please. Apa medan gitu? Help, help me, please. Apa dene to? Tulungin dadong. Oh, tulungin dadong. Yes. I won't stay here now. Okay, you take my hand, okay? No. Nih. Yes. Help me, please. Yes. Okay, already you take my hand. I won't stay here now, okay? No. Apa no yes, no yes? What is the meaning no yes? No yes, lenok, lenok. Ah, you can speak. Ini laku bojog ngatek. Ah, you can speak English? Yes, apa I am speak English a little, little apa? Sing mati telé. Oh. Ali telé telé. Ayo telé. Ya, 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 ya. Ini udah jorok-jorok, pirang semut bonyeng. Oh, tulungin nih. Help me, you take my hand, okay? Yes. Okay, you ready? Ready. Okay. You want to go, go? Let's go. Apa let's go? Let go, go. Oke, segera ya. Sip. Adi bengong ibu ya, ibu. Ayo. Ada sing nawang. Nyong, nyeng, nyong. Pak De, Pak Tu, Pak De, Pak Tu, De, Du, De, Du, De, cekap Pak Nyong, nyeng. Mana kal sing buka PKB nasi baunya nah. Dan buka gambar gratis, pakai nang dirgone apa sih wah. Ya, disuwet terus. Ada nih. Iya, Pak. Yang untung meli nah. Ya. Ada. Ada. Masaki. Celana. Celana, anjing, celana. Celanané kebajro. Engkén. Brengmeng. Iya, disuwun. Jégo kan memunyi cacalongé. Kamu langsung ya. Tegap angkat yang. Apa tuh? Cekol. Nenek, bembok. Eh. Nah. Ayo, kok. Iya, iya. Madak ibu degakin mah pang bolon bom bejujuk angko-angko nas boe. Iya. Cuma doang. Iya. Mapet ya nang. Ada mau sakti, bane. Wah. Ayang, Bom, ayang, Bom. Wis suwun. Wis suwun itu. Iya, mula dia tidak menangko-angko. Hobi tuh. Padahal ada otak napi nih kau dia nang awak bisa aja ban jret, jret, jret. Kira cicing buang bungut bawah. Aduh. Aduh. Bang manggihan madu. Ada yang. Madak polon nyipang kedek ngakak-ngakak nasa sing sod-sodat. Ah. Apa gedé? Apa yén majujuk ya medem? Nah, bangko, nah, bangko. Apa gedé itu? Hah? Sud. Stop. Wis suwun. Kaleh. Apa gedé nyi? Nyi gedé. Nyi gedé. Nyi? Sing cangkene aja lah. Lolo ya. Aja nang menu nasi cau malun nak ngantak linggih di Buda Manis Tambir nggih. Baru kurang duit nggih, batu selam. Boleh iba nggih. Asan sih kita nggih. Terus Soekarno kuda boleh. Tiang mara masih ngajuang niki pura tiang mara tengong penyengkar di Selemadeg Barat nika di Bengkal. Terbengkal kawan niki Bengkal dan pas di Selemadeg Barat nika. Lod lumbung, jajan Pantai Srijong nika. Nyén. Ih, jangan dosa ngerinci ya. Jangan gitu, mah juang iba ya, nyén. Tiang Titiang nak kénten nggih mangkin, mangkin ampun cinayang. Yén sakadi rerama, mangkin pemerintah Kabupaten Tabanan pinaka reramané raga niki hasil, yén bo makarmané becik, pasti becik kapolihang, patutné kéné peturunan 1 juta, betesnya 200, 300, sapunika nggih. Nah, nika nyampoya kan sampun tedunin Sang Guru Wisésa daweg dibi, Bapak Bupati dan Bapak Wakil ten kan. Nah, nika nggih suksma, matur suksma niki sané rereh yén sampun bersatu, pastika iragané pacang kuat ring désa adat pamekas iriki ring Désa Sudimara Kelod sapunika. Yén banyak kéné jeg dadong ini hidup 100 tahun lagi nika, Bu. Wah. Cara gendingané. Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati dadong tiangé. Awak mesti sing ada kata dadong. Oh, tawai, Bo. Kapan tiba ajalku? Dingeh anak, buin pidan kal matén tiangé. Nomor pas yo. Engkén. Ih, sangit mati madonan. Udah, udah, timbal. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih Ratu Paduka Batara Batari sami. Sané ngadeg mangkin iriki ring ajeng ring kahyangan désa. Aksi semah pangubaktin panjak damuh singgih ki Ratu. Nangun yadnya kadi mangkin, mugi-mugi labda karya dirgahayu dirgayusa. Malih siki Ratu pinunas titiang mangkin sané pinih utama Ratu. Apa kanunas? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Mangapa? Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolas can padem. Kenyel ngubuh ipun. Iba ngubuh kai apa kai ngubuh iba? Ah, iba léak ibuné kan. Berpikir ci dadi jelema, nah, ci ngubuh dadong apa dadong apa ci? Anjing ngubuh dadong apa dadong apa nyai? Ya, cang ngubuh meri. Aduh. Cang sing apa ngubuh meri? Jelema sajan lemo prawadan ci jaknya. Sajan kedak. Sing ada dadong, ada polon ci lekad. Ci wagat ngidang mi, penyakit. Sing ada dadong nang mémén nang lekad. Mémén ini, mémén ini lekad. Dadong. Woi, udah dadong lekad sing apa ci nang lekadan. Tuh yén babané nglekadan kan songjitné wé. Metaluh ya adane. Doang, nah, ini sesat raman ci. Tawang, norna sih mangluihana sih kang aten ayo tidak ada cinta yang lebih hanya cinta orang tua kepada anaknya, bener kan? Nah, sing ada bekas anak, sing ada bekas rerama, sing ada bekas mémé, sing ada bekas bapa, bekas mitra mara liu. Tuh, nah, itu ketu aban ci. Ci inget ci pidanan, né, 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 ngedénang ci. Ci, né cang duduk né di peken ada palo ah. Di ijo kan yang tekanang hanya teng rare di tukado tuh, di bakat di kutoh bakat tuh. Jangan Jawa né bo dadi nak. Dadong kok lega seluk yang bocah kok jane seluk dot nak. Sing keto inget ci milu ci ngoleh-ngoleh dadong, ngoleh-ngoleh mana. Buangat ci jani penyidang ci hidup. Lah ci kurana panak bo, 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 anu cucu bang lah, dadi bendesa adat ini kan bersyukur ci benang. Ya dadi bendesa. Ah, pura pusa bo bening onyo. Saka gong bo man iba. Onyang saka kidung belah ganjur gong apa dana kayat done gede gone di pusat do nang dirgo kemo dan cicing sing wangi. Dadong lah cucu dong dirgo tu cucu dadong nang dirgo apa lagi? Cucu dadong rero ade? Pak Doktor Komang Gede Sangyo cucu dadong masih tu. Cucu dadong rero ade? Sing. Man? Dadong iyo. Iya lah dadong masih. Aja. Jom ke dadong nadi nak tua. Bo aja jom keto ingat nah ne tawang ne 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 ngubuh ci pang panginawang nah. Ni ngubuh apa san? Ngubuh meri. Ni dadong ngubuh ni. Hah? Mémén yo paling gedé sio bulan bapan yo sing mulih-mulih. Iya, ternyata yo ngelah cewek simpanan bapan yo nih. Wih, jahanam. Apa? Jahanam. Bung. Apa? Ngelah simpanan. Ngelah istri muda tawang ci. Oh, ngelah gitu. Bapaknya keto bo ne pampun dulan bapak pagi terus bap nanang bapan i i jebok nenekna tetep yo cinta yo cinta lanang ukir kulantir. Apa artinya? Ijo nginep itu aja kenyir. Ijo ada nak lo jegek terus punyan bungo kamu apa yang mulai bedau apa kamu yang mau kebar keret nempel ogar ogar keret nempel ogar ogar. Tawang ci. Engkén? Bapan yo dadi pecandu narkoba. Amun tuh. Sertifikat telah. Lai bang adep tanah to di Pasih Cengolo ni lekangin takau to nyo adep pakai ya. Nu biasa nyeni. Kayak ke omang-omang adep. Tawang, mémén yo paling gedé siulan ada ngebuang. Oh. Aloh, jani né kéngkén yo lekad meni, panak eloh ke kalangan dadong cucu, pang angon ngerusin keluarga, anggo penerus. Jani melangu pepiro lan usaha pising tanggung kén somah, kén panak mémé ya, katoang. Bok keto kéngkén unduk, oh, yo paling gedé siulan dadong berbisnis. Ngubuh bangkung. Oh, ngubuh bangkung. Oh, nak jani né kan bé guling itu né lais. Kena sing memanak keto ya kéngkén kadén unduk, sedang di badan bangkung, eh. Dadong di paon nyakan, yo mangin ngamah bangkung, gedabak, dadong munyin bayi. Oké. Oé, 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 wék, wék, wék. Oé, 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 wék, wék, wék. Apa tuh? Ijebok si barengan lekad jak kucit, eh. Aduh. Kadén cang kucit ngamah ngongék-ngongékan, kadén cang wék, wék, kokék, kokék, gitu. Cang, Mbak. Kucit lekad, bangkung memanak mémén yo lekad, deng yo, yo lekad, dadong paling uling di paon ngalih yo necén, kadén kucit necén cucu maduk yo uyak dén céléng uap nut. Lebih pedalam kan, Bli. Yén sing tengah jengit yo sing tawang dadong yo cucun dadong adé, Déwa Ratu tulung jero, tiang lah cucu, ngelah mantu niwang niki tiang lah cucu niki jero, kéto dadong. Oh. Bok, bok, kéto teko yén mayun terus nunduk mémén. Nyén? Apa hubungné yén mayun jak mémén, cang? Yo di klian. Boh di klian ya, Gus, tuh. Kadén ci yan mayun ngaé ci sing, kéné jelék ko banci. Tuh artiné kéné yan mayun nulungan. Oh, ragan teka nulungan. Ah, bok kéto lantas sing tuh ké kajak ke puskes. Puskesmas. Apa? Puskesmas. Puskesmas. Cecet mémén yo ni suba ngemasin mati di badan bangkungé tawang. Kéto nyén pengorbanan anak lo sangkala do bani-bani kéné mémén ni ada di ajangan. Kéto nyén nak lo nglekadang panak magantung ben bok katih. Lo mati lo jani. Kang kadang ngangon petisentanoné pianak ilo cucun méméné melah-melah ilo majalan dengkul ilo enak sakit kena. Dumadak dumadik sweco Ida Sang Hyang Widi Wasa riwekas cucuné dadi nak maguna lakar dikit. Ya, lantaran ane sinakan ane. Dadong ngeling apa ngeliak tuh? Tembak-tembakan. Apa tembak? Kéné pun nak mani sing merasakan, Bu, nggih. Yé, kéngkén takdir seorang wanita, seorang ibu tawang ci. Kéto ni rela mengorbankan jiwa dan raganya, rela mengorbankan segala di dalam tubuhnya. Pidan ibu-ibu ni onyang padat kental kesek. Uy, bong lauk ko besik bu onyang 3M. Engké tuh. Mental mentul mileheng. Aduh. Harus bersyukur, terima kasih nak luh tuh tempat kehidupan engkal ke baos ibu, patut yén tanah madan ibu pertiwi. Oké tuh. Tempat kehidupan apa tanam pecela kita mentik. Oh. Dadong takon kén cai. Apa? Nanam cai nyelahang punyan biu né mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam nyelahang punyan poh né mentik mabuah apa? Poh, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru sosis celak ang bidan. Oh. Enten. Yé, 9 bulan panak lekad. Bu, nggih. Terus bu nganten dan sosis celak kan? 9 bulan tapi lekad, tapi ada oka petis nano sing kambing. Memang sosis sih, memang sosis celakan kan sing tanem. Man. Nak biyen ancit. Biyen tanem, biyen ancit. Wang, Ji. Men sosis dadong tanemé berak itu. Ida sih bibit sosis, ah. Angonnya kita. Kan tanem cuma. Sosis ni berak lah, nah. Oh. Ten ci nyoncong tanah. Lain. Sedalam-dalam concong ci tanah apa pesu? Yeh. Air adalah sumber kehidupan. Itu pada ibu pertiwi, demikian juga kepada seorang ibu. Mani ci ngelah kurana kerang penyongcong apa pesu? Iya, ya masih. Pasti iya. Ah. Tapi kan bedé-bedé. Bedé-bedé. Cerit, cerit, cerit. Alah, gitu. Ya, jero mangko bocah ngeceritan titot, cerit, cerit, ya, jero mangko ngeceritan titot, cerit, cerit, jero mangko. Nah, turut muka bedingah dadong. Gila mau gegean apa ya? Nah, benar saja nak agama Hindu, agama tirta. Mungkin ya gedén yadnyané, ngenteg linggih, ngusaba to nak pemragat pastika ba tirta, karena agama Hindu agama tirta. Tirta. Pasti suud nang liu nelahang pemragat apa? Apa? Yé, seka kidung ngeningang. Engkén? Turun tirta saking luhur. Pamangkuné menyiratang mangulencok muncrat mumbul. Cik, cik, cik. Jelas ping telu. Cik, cik, cik. Sugihan ping telu. Pang luung iraga manyama braya pada manusa dini di ajeng pura désané. Cerit, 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 bonyo kena cerit, cerit, cerit. Matur suksma ring Ida Sang Hyang Sira, mara menék. Tis, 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 tis. Melén makecerit aja maketis. Melén, ah. Oké. Yén makecerit tuun, yén menék maketis. Cerit, cerit, tuun, tis, menék. Patuh cara jumah. Engkén? Bogen makecerit tis benar. Apa kau? Nang ngecerit ngapa? Tuunné makecerit, menéké tis. Banyak makecerit, endasé tis kéto. Dok ketuang angkal kéngkén carané. Kéngkén carané. Ngiring tumbuh ngrasa tresna sih kapertama majeng ring Ida sané malingga-malinggih iriki ring Kahyangan Désa. Désa. Sangkal da awak nak luh to sakti kuat. Cén kuat nak sakti kén nak moni. Cén saktiné kuat nak luh kén nak moni. Nak moni ba pasti to. Oh, secara tenaga. Tetapi wanita justru dia lebih kuat daripada laki-laki. Dijo. Apa? Apa? Bukti-buktinya apa? Nah, apa buktinya? Nih takonin. Buktinya apa? Apa karena nak luh to kuat kén nak moni? Loh, jelas nak luh kuat ya. Apa? Bisa membawa dua gunung, lubang buaya dan hutan yang lebat. Ngomong apa, Ji? Kok melih? Yén moni-moni? Moni-moni cuma ngaba burung, perkutut misi taluh dua. Lengkap dengan sebunnya. Ngonto kena moni. Wéh, nak luh moni to nak pada makejang lebih kuang, ruh bineda nak moni lebih, nak luh kuang, mungkin lebih-lebih nak moni ada kuang, nah mungkin kuang-kuang nak luh ada lebih nih. Ada yang lebih bin misi kuang. Nah, isin gumi mungkin ya nyongin pragat pasti ada kuang lebih, nak pemanusa ada anu kuang lebih. Ada lebih kuang cang sing ngerti. Tak sebut itu. Yén moni-moni lebih. Apa ada lebih? Ah, yén yang gedak pasang pasti magemelan. Oh, magemelan. Ngedeng kuang yo. Ijo to. Di tangkah bin duang gemel. Oh, di tangkah. Angkal ya magemel ngantem cang nasi ngedeng kuang. Oh. Di tangkahan ibu ning lah bin duang gemel. Nak moni sing ngelah di tangkah. Sing ngelah dini gedé. Oh. Nggih, nak lo dini lebihné dija kuangé. Iya. Angkal ya di pedih nak lo pasti nuting, cai nyai pasti kéné, tensin nak lo kéné pasti kéné. Nuting, iya. Ngedeng kuang. Dija. Ngedeng ben tunggal. Antena TV jongkok. Kemo lagu. Berarti cang lengkap, po. Lengkap. Dini ngelah, cang dini ngelah. Berarti ya lebih-lebih sing kuang-kuang. Lebih kuang ya. Angkalan iraga nikayang désa nunas ica ané madan Tri Hita Karana, tiga hubungan yang harmonis, suparhyangan, pawongan, palemahan, Palemahan. Tresna sih ané utama cinta. Yé, cara gending Iwan Fals. Oh, Iwan Fals. Ah. Né kéngkén to. Ah, artinya bahasa Bali né. Oké, to. Mbok bisa bahasa Bali ben keto. Ada lagu Nésia ada kok Bali nyén orang ngelestariang bahasa Bali ya. Oké, to. Apa iki teka ring luar Bali, pang dadi budaya Bali? Karena leluhur aku pidan ngajain ke kita, apa teka luar pinter saring pang dadi budaya Bali. Budaya Bali. Contohnya, Prado to luar tekané. Li luar? Engkal ada Prado Jepang, Prado Inggris, Prado Belanda. Uli negeri Belanda to tekané anggona apa ada mayasin pelinggih. Mayasin. Dadi budaya Bali. Apis bolong lagi tekané. Uling Cina. Ke di Bali dadi apa? Ada di uang pacara. Anggona simbol windu. Itu hebat Bali. Barongsai, barongsai teka uli Cina teka di Bali. Dadi barongket. Dadi barongket. Lampion teka uli di Cina teka di Bali dadi damar kurung. Damar kurung. Agak damar sih ya. Man? Yang siap isi siap kurung. Ada. Coba aja siap isi sing siap mau kurung kene. Bang, bang malu dong pinjep cekuk bong. Masakan masih kita. Oh, masakan ben. Puyung hae caca teka di Cina teka di Bali. Masam. Masam. Cuma aja gak ada macam cai oli lo, oli Cina tekanan cak gini kan masam ya. Apa? Maksudnya masakan khas Cina kan capcay. Capcay. Lah menak di Bali kan belumrah bikin capcay rasa Bali. Oke. Oh, biasa ada capcay rasa tetap rasa Bali. Bahasa masih kéto. Bahasa. Liu bahasané suba dadi bahasa Bali, bahasa luar negeri. Zaman jani bahasa Inggris, liu dadi bahasa Bali. Iya, contohnya, oke, sip. Oh, dadi bahasa Bali. Coba ngules WA, bénjang ngiling aé. Oke, sip. Iya. Kita do pranda, bahasa bu ngerti bahasa mangkin, eh. Angkén. Dugas niki mendak do pranda kal muput di Kahyangan Puseh, Ratu Pranda puniki upakara sampun standby. Nggih, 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 mangkin pranda OTW. Oh, do pranda OTW, no. On the way, kéto artiné. Bu ngerti nak buat pada berarti beklo-beklo dadi bahasa Bali. Contohnya canci itu kan asli bahasa Bali, tau. Oh, sing, Pak. Ada bahasa Cina to, bau lumrah nggon di Bali. Oh, bahasa Cina to? Iya, zaman Sri Kejayaan Jayapangus. Marabian sareng Kang Cing Wi. Oh. Itu dadi budaya Cina, liu teka mai budaya Buddha. Cangci. Cangci itu bahasa Cina. Cangci li su ye. Apa? Cangci. Cangci li su ye. Yén cangci ini ngerti, Cang? Mana? Ya, li su ye ini cang sing ngerti. Udah nak tepane besik kena ci bu purna, kena ada artin to. Apa artiné? Eh, besik-besik, lén artiné. Cang to bahasa Bali asli to, Bang? Apa? Titiang. Oh, titiang. Yén cara Buleleng awaké. Aké né awaké ngelah né. Yén cara Tabanan, aduh, kaé ngelah to, Gung, kaé, kaé, gitu. Kaé. Ci. Ragané. Oh, ragané. Yén cara Buleleng nani, polo nani né. Oh, né. Yén cara Tabanan, ileak, iba. Iba. Li, nah, né. Apa li itu? Adi ci kedék guyuné matakon li. Li itu saking aksara suci lingga. Oh, li, li. Lingga kén yoni. Oh. Kekuatan to, purusa pradana, lingga to kekuatan. Kala li artiné kuat, ada di angga sarira, raga suang-suang ngiring anggén kekuatan punika, makanya li ada di angga, li to angga. Oh, li angga. Hah? Li angga. Li ya, li di angga, eh. Yén ba ada li di awak, angga. Ija sing angga. Angga kekuatané, oh, kekuatan. Karya kéné ngujang ya bisa, sing bisa nyanggai banten, lan ragané ngayah nyampat, sing ngidang ngayah nyampat, lan makidung, sing itu lagun ngidang banten gitu, apa kan dadi? Oké, itu dong. Ah, ini to gendingan ngerti bahasa Bali? Oké, tenang. Ada bén cong li. Cong, cong li itu. Adi cong, cong li, cong li. Cepok kan. Oh, cepok kan? Cong to kan wadah, li itu kekuatan. Coba yén nancep penyor to tarik, cong, cong tenang. Oh. Dadi wadah. Cong wadah. Ah, ya nak masih pirit cong to di wadah makejang. Oh. Li itu kekuatan, makanya silih sinunggil pura désa puniki tempat wadah kita bersama untuk nglangun yadnya, mangda siraga kuat ring désa adat pakraman, melestariang adat seni lan budaya pamekas agama Hindu ané sampun sungsung suwun iraga jak makejang to nah, mula panentuk yadnya né ngentek nggih, Ida Batara Sueca. Lagunya Iwan Fals. Kalau cinta sudah dibuang, Yéning tresna sampun kajaruhin. Oh, ampun. Kalau cinta sudah dibuang. Yéning tresna sampun kajaruhin. Loh, adi kajaruhin? Yén jaruh nak buang, ibi cepok cang cicing jaruh buang saja, yo. Eh, buang to ke dibuang entungan. Oh, yéning tresna sampun kaentungan. Jangan harap keadilan akan datang. Da ngarepang pepatuhan lakar teka. Kesedihan bukan hanya tontonan. Pengelingan waluya bebalehan. Adi pengelingan. Kesedihan bukanlah tontonan. Nak sedih, nak sedih, nak ngeling ya. Ngeling ya. Sebaté boya tua bebalihan sebat. Oh, kasebetan waluya bebalihan. Bagi mereka yang diperbudak jabatan. Majeng ring ida dané sané polih jabatan. Oh, oh ya, oh ya, oh ya, bongkar. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh, uwugan. Apa uwugan? Pipi nak nguwug kéné apa dana mongkar teno bongkar uwug kena. Oh, oh, nggih, oh, nggih, oh. Uwugan. Bisa bahasa Bali. Injek cekuk bong ini. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Usap-usapan tangkah tur antosan. Adi usap-usap tangkah. Ya nak ngorin sabar kéto sabar, sabar kéto tangkah usap-usap. Oh, nah, ngerti, ngerti nih. Ngerti, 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 ngerti. Kurang ya. Sabar, sabar, sabar dan tunggu. Itu jawaban yang kami terima. Ento pesautné ané tiang terima. Semestinya kita turun ke jalan. Sepatutné raga tuun ka jalan raya. Ke marginé. Ke marginé. Robohkan setan yang berdiri mengangkang. Pungkatang celuluk ané majujuk ningkang. Itu gimana tuh? Coba. Robohkan. Robohkan, pungkatang. Robohkan. Setan. Celuluk. Berdiri. Majujuk. Mengangkang. Ningkang. Pungkatang celuluk ané majujuk ningkang. Apa yang yén majujuk medem? Cekok bong. Ganti, ganti. Lagu Ayu Ting Ting. Nawang lagu Ayu Ting Ting. Ngecén to? Sambalado. Oh, sambalado. Nawang sambalado. Jangan saya nawang sambalado. Apa sambalado? Ibu kan nawang sambalado. Ya coba, Bu, ngai sambal kan ada. Sambalado. Kan sing sambal. Sing ada sambal. Nawang ngicén cicing yan. Nu bén bedik Kang Ide. Yé. Anggo nguak bungut nyé. Polos. Sambalado, sambal lalah, Tin. Sambal lalah. Bahan sambalnya apa? Bawang. Kecuh. Cekoh. Cekoh. Kesuna. Tabia. Uyah. Masako. Ah. Sing. Tingkih, masuk dé. Vaksin. Ngasén. Isén. Apa, Bang? Isén ngasén. Ané bengu bahan apa? Sira. Di sira. Ané bengu. Sira. Ané bengu to apa? Coba sira. Sera. Sera moné tegehné abut, tek, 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 kabiah. Kesere to. Yang boleh goréng ada besi apa dana? Sambal. Sing nu madan bawang. Oh, sing nu madan cekuh. Sing nu madan uyah. Sing nu madan tabia. Sing nu madan sira. Sera. Jadi kéto caraan kéngkén, caraan raga dini ring kayang désa, raga mabesikan krama, banjar, adat, sudimara kelod. Kéto do pati mayeganing nah. Sambal lalah to yén bu keras jak onyang idang sing narian kéngkén ya sambal pang makejang marasa. Kéto upacara lagi gending Ayu Ting Ting né. Kéné aja gendingnya. Sambal, sambal, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Ah, aduh. Koci. Bangkén méngén, Bon. Masa? Bangkén ada, dong. Bangkén sama li. Nah, nah. Kéto. Sambal, sambal, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Sambel lélé, sambel lélé. Ah. Sambel apa ya? Sambel lélé, sambel lélé, kata naan. Lélén cangé nagih sambel. Sambel lélé, sambel lélé, sambel lélé, sambel lalah. Terasa pedas. Merasa lalah. Terasa panas. Merasa kebus. Ah. Sambala, sambala bala, sambalado. Mulut bergetar, lidah bergoyang. Ah. Sambelé, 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 sambel lalah. Bungut magejeran. Duh, layahé. Mesti panas. Kasar. Halus kena, Dek. Mana kena halus? Dok bungut ora. Apa? Bibih ora. Oh. Bibih magejeran. Lidah bergoyang, meselepan. Engkén. Layahé kemo mai. Adi bisa kemo mai. Iya, ya nak mau anu ngigel kan jitné bergoyang kéné. Layahé kemo mai. Goyang. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Ah. Melali tas layahé kemo melali ke warung. Wéh, ada layah jang ditu. Orang jang mulih. Layah melali. Nah, nah, layah kemo mai to. Kemo ben kemo mai, wéh, mulih. Tawangi alih layah to. Nyén to. Awang alih layahnya to. Tan cicing. Betlah apa ni? Ni ada apa? Cintamu seperti sambalado. Ah, ah. Tresnané sekadi sambel lalah. Ah, ah. Rasanya hanya di lidah saja. Ah, ah. Rasané cuman di layah itu, Kén. Ah, ah. Janjimu seperti sambalado. Ah, ah. Semayones kadi sambel lalah. Ah, ah. Enaknya hanya di mulut saja. Jane mula di bibih dogén. Oh. Apa bahasa Baleno? Lengah. Ibu pikir nah tafsir. Tafsir hidup nih semua tafsir. Oh, yang gitu nih, yang monto nih, kelamat otaknya nih. Oh, gitu. Oh. Celak-celak sambal lado. Celak-celak sambal lala. Aduh. Apa kok celak? Masa celak-celak? Ah, nyolek-nyolek. Nyolek-nyolek. Tai, nyolek-nyolek tai belek. Ah. Nyolek-nyolek sambel lala. Nyolek-nyolek sambel lala. Alamak, oe. Mémé dong Déwa Ratu. Aduh, Déwa Ratu. Mama kan mémé. Oe, ah. Déwa Ratu tafsir, nah. Apaan yang mulian? Bayah kan. Dicolek sedikit. Ada terus ngatrek, ngatrek. Main deh, terus ngatrek, anyah aja kan malu. Sing. Cek terus ngatrek kan. Cek main, main terus macet. Ini tuni cang kenyal maju, cek kita kena mundur. Karadan anak. Cang kan sing bani ngemaluin dadong, dadong perlu muka cang durin dadongnya gitu. Yang cang ngolah bersih kene mungut cang kene dah. Majuan deh nggak. Nih yang on garis tengah. Pebalon ada konyang, Mang. Tafsir, nah, tafsir. Tafsir. Tafsir, tafsir. Dicolek sedikit. Yang culik abedi. Cuma sedikit. Tuah bedik. Tetapi menggigit. Terasa mencegut. Ujung-ujungnya. Muncul, aduh. Ujung-ujungnya. Muncul, muncul, nih. Bikin sakit hati. Ngaé sakit leper. Ada. Ngaé sakit kena tafsir, nah. Dia dua kan nyi dah deh. Uh. Ih. Ujung-ujungnya sakit hati. Muncul, munculnya sakit sajan. Aduh. Apa tuh? Munculnya sakit. Berarti sakit lolok cicing ya. Yang suang gitu, yang buang ngono. Lah, nyebelin, Pak. Cintamu seperti sambal lado, he, he. Tresna ené sekati sambal lala, he, he. Enak aja. Jana, jane mulu di bibir doge. Oh. Lancar. Colek-colek sambal lado. Nyolek-nyolek sambal lala. Di jodoh misi alamak oe. Mémé dong Déwa Ratu. Tafsir, nah. Apa tuh mémé, oh, mémé, mémé dong Déwa Ratu? Mama mémé, oe Déwa Ratu. Alamak oe. Mémé dong Déwa Ratu. Kalau ada maunya, kalau ada perlunya, baik-baik saja. Setelah hilang rasanya, hilang pula cintanya, dan meninggalkannya. Sambal lado, hei, hei, sambal lado, hei, hei, itu sambal lado. Cintamu sambal lado. Bahasa Bali, bahasa Bali. Sambal, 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 sambal lala. Merasa lala, merasa kebus. Sambal, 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 sambal lala. Bibih magejeran, layahé kemo mai. Tresnané sekati sambal lala. Hei, hei. Rasané tuah di layah joget. Hei, hei. Mayones kati sambal lala. Hei, hei. Dahané tuah di bibih joget. Nyolek-nyolek sambal lala. Mémé dong Déwa, mémé dong Déwa Rat, mémé dong Déwa Rat, mémé, mémé dong Déwa, mémé dong Déwa Ratu. Bang, bang, malu benjep cekuk, bong. Ngorang mémé Déwa Ratu kan kumat, pas truk nyet, tafsir, nah, kata benyi. Anjing ini mengeneng, Po, nih. Ini mengeneng, Po. Yang. Ah. Bisa ngening. Coba. Ngening apa nih? Hah? Ngening apa nih? Apa nak sing ngurus kok? Sama jago nih, belum. Saklek ya, saklek. Ning untuk anak-anak malu. Oh, untuk anak-anak semalu nih. Ah. Judulnya? Judulnya Karangasem Ngerusuh. Wih. Baru nih? Aing gending bepidang. Tua-tua nak, Mang. Seken nih? Seken. Judulnya? Karangasem Ngerusuh. Cak sing ningeh nah. Masa sing sesai dingeh beli. Dija ada gending kéto? Ada, sing tahu. Nah, coba nah, deh, kayak nah. Coba. Wih, nyonyoné bin nyerot. Imong, imong. Kok imong-imong? Keneh nyai apa? Keneh nyai apa kok imong-imong, bahasa apa imong? Tafsir, nah, tafsir. Mana sepak kaé bungut bawahnya, Gung. Kéné, kéné, kéné jalan, ayo, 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 payah lancar bungut ya. Ah. Kumat setrum. Imong-imong. Ale ja kibulé sing itu. Tak boleh setrum, Pak Bu, nggih, ampura niki nak, kalau dugas Covid niku setrum niki. Ki mara dadi ané kok. Niku ten uli angin marongnya kan. Majepit bong-bong. Dok, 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 dok. Dok, itu anu naik. Tumben cang ningeh pinih imong ibu. Seumur hidup cang sing sapené. Mati-mati cang sing sapené. Imong, imong, Bu. Cantelan bungut nyi paling nyakek nih, sing. Kena cang bau bek bener. Ini coba nih, musik apa luwung, muter luwung nih, emong, emong. Judulnya Karangasem Ngerusuh. Ale cek kibul. Bas tengat gending nih Karangasem Ngerusuh kene nanang. Miyang-miyang, ale ja pikule, pikul gedé-gedé, buin moko-moko, Karangasem ngerusuh. Tuh adané gending Karangasem Ngerusuh. Wong kena ini orang meong-meong, tak emong-emong. Tuh kenanya orang meong. Meong-meong ada emong-emong. Otak ya ajak bungut ya maimpas. Otak cang bebenah dini pelih. Kéto anu nek nak beten setruk. Nyang ngasang setruk. Nah, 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 bangga. Bangga cing orang imong-imong. Hah? Bangga ya ten setruk. Eh, kalau kita Karangasem. Iya, bangga nih, sekan-sekan bangga. Yang cang, cang setruk, cang, cang nawang imong-imong. Luar biasa. Lah bangga. Lanjutkan, lanjutkan. Selamat, Anda sudah pernah setruk. Siap, lanjutkan. Lanjutkan, imong-imong. Eh, dini nasi cok, karya mantap linggih, Ida Betara ring Kayang Désa, nane mestana tawang? Iya. Ye, Ida Sang Hyang Brahma. Brahma. Saktinya siapa? Dewi Saraswati. Nah, yang di pusat Ida Betara Wisnu, saktinya siapa? Di pusat Sang Hyang Wisnu, saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Adi Banyu Pinaruh, Adi. Kan Saraswati ben mani kan mabaju Pinaruh. Yé. Kol yéh gangau. Sing kéto maksud dadongé. Melukak. Adi joh aja dini nunas tamba pang nyak segar. Ratu. Apa segarnya setruk, bu segar ada anto. Ratu Betara ring Kayang Désa riki, ritatkala karya agung, Buda Manis Tambir mangkin. Niki I Sangit. Wastanipun I Wayan Kencana. Ipun polih sekan sutruk, Ratu, sampun nyidang mangkin niku. Kencana SSN. Ajena bo SSN setruk masih ya. Bocah ngelah gelar setruk masih. Nggih, nak mangkin ampun nyidang, madak pang seger, ampun sud, ampun nyak dung ini kan. Ada bin sakit ini nasi cang. Anu, apa dan jani jantung anu kok. Oh, sesak napas. Aing sakit jantung. Ah, kuman masang ring ring kok. Nunas ica Ratu mangda ten masang ring pang seger ngawit mangkin ipun ngayat niki nyan. Nak nunas ten ipun sesari niki nyan. Bakti niki. Ipun sampun lascarya, sampun imong-imong ipun. Dia yang bau dia ngayah seger kan luung. Ada bén. Hah? Ada bén sakit tuh. Sakit bangkiang ini. Meranget sarap kejepit tuh. Aduh, Ratu Betara, I Sangit Wayan Kencana SSN. Sakit bangkiang sarap kejepit mangda ical nika sami Ratu Betara. Ada bén. Ambayan. Kali sajan sakit stroke jantung sarap kejepit ambayan. Nah pang cepok nasi cok ada bén. Hah? Ada anu bén. Ning apa dang acan kabur anu peningan. Ah, rabun, rabun. Ketabrak, ketabrak. Ah, mata tuh, mata tuh ketabrak. Apa ketabrak? Karata. Katarak. Ah, inggih Ratu Betara yén menika akéh sakit yén dados tunas icang mangkin di rerainan Buda Manis Tambir. Ida masecen neda ring saning pamargi wali-walian punika I Sangit Wayan Kencana SN akéh sungkana gelis puput Ratu Betara. Mang Jang puput, jang. Adi puput, ah. Koné jang suud ni bekesiap-kesiap puput tang sakit ipun suud dang sakit itu maksud Oh, gitu. Bahasa halus nih. Nggih, nggih. Tafsir nah. Tafsir nih kedot puput. Sing. Sakit itu puput dang. Oh, sakit itu puput. Ah, puput tang atuh, sakit tiang atuh. Tiang pelih wau, tiang orang yang meong, meong, emang, emang. Nggih. Pelih tiang wau, tiang kena tiang orang meong-meong, emang-emang gitu. Ada kodo? Ya? Ada Cina. Ada kresek. Ada suco, ada. Kresek liu. Wadah canang munggah tuh kresek nih. Langsung nanya. Galak ya, Bén. Bén. Iya, dapet tuh. Emong-emong, yang benar, yang benar, yang benar. Benar, ini doang. Nah, untuk anu itu ibu-ibu dan oh, kan ibu-ibu. Akéh niki ibu-ibu niki nggih, tiang akan persembahkan lagu yang berjudul Ya Ibu. Tuh. Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Magantung ba, magantung ba katén apa? Ya kéné ya, uling pidan ya stroke kéto. Uling gus covid deh, Gung. Eh, pidan kan terkenal di Pergino viral yo. Tiap bulan gaji yo hampir 100 juta, mbuh bin 80 juta. Gedén ben orang. Ya sedang ngaé umah, angkul-angkul gedé. Cara i sengap ngaé angkul-angkul gedé, bok kéto meli mobil X. Angkul-angkul gedé apa tuh cang meli di kapal. Nah, gedén orang. Mobil Xpander baru. Covid dateng. Muka, bos ini dah main cicil mobil. Mobil apa dong? Mobil Xpander. Iya, lah jelek, wah. Iya, lah. Cang lah karimun penyicil. Aduh. Saya ngigel jadwalnya 3 bulan lah hilang. Begitu gelet utang dah si oto tuh bukan kan pikir kayak budi nyalak terus ngatu bin nyen pelih kan gitu. Saya nyalak ya sing ada kemampuan nasi cow yo kengken unduk suruh nasi cow. Suruh orang meong-meong emong-emong gitu. Setelah langsung ke Belanda lah. Emong-emong gitu. Jadi bong ngelah kegiatan ya lho. Iya, pang tawang nak bok keto pantang menyerah. Lah, lah tegal daswaro. Tugas to kan sanang nih lais pak nggih. Dobo yem daswaro to nyang pulen bunga pacah. Wih, sedang mabunga rempet abak kampil lah pada peken-peken dau palo cecek ji siu kelo. Kan kampil ini juaan kan beli. Bo ben orang ya. Nah, nah, sekarang makan nah, matur. Ida dané, hai penonton Pancaroh di Jakarta nah. Hai pemirsa, selamat berbahagia. Sekarang saya akan membawakan sebuah lagu ya. Maaf apabila ada kesalahan ya. Gitu. Apa kata sami? Bibir dadong klebi, klebi. Cara bungut nih anak-anak kita. Nak cetruk. Kengkeng kan tadi nak cetruk. Hebat, hebat cetruk ya, aduh, hebat banget. Hebat. Bangga cetruk. Nak cetruk kengkeng kan tadi tuh. Aduh, benar tadi. Nak sing ngotak, sing anu sinkron ya bungut. Berarti hebat ya, no? Hah? Hebat. Hebat. Pacar lah dengan acara artis Jakarta. Hai, hai pemirsa. Hai, hai, hai. Ini cara ulah kedes nih. Hai pemirsa, hai pemirsa. Gayane, hai pemirsa sekalian. Misi action gayane kan gaya, gayane. Apa? Aduh. Pang misi bergaya. Hai, kéto kecepak. Hai, hai, dok kéto udah kéto carik. Ini. Hai pemirsa, selamat malam. Hai pemirsa, selamat malam. Aduh, aduh, aduh. Gayané cara temuyuk nang kayak kan. TikTok, munyi mah TikTok tuh. Jijik cang nepuk nyi kok kéto. Aduh. Dok, dok, beli cang kan jijik juga. Ini jijik. Yén ba jijik ngujang kéné payasé. Hah? Yén ba jijik awak jang payas kéné. Wak ngalih gaé deh. Iya. Nah, kéné bisa nyi matur kéto nah. Nah, nah, nah. Dok bin misi matur to. Nah, kéné kena. Angé. Ida dané sareng sami. Duegan tiangé. Apa? Nawegang titiang kok duegang titiang. Nawegang titiang, duegang tiang gitu. Ini kena ngomong apa? Nawegang titiang. Pepesoné sing kéto malah. Apa rancang? Duegang titiang. Duegang titiang rancang. Sing merasa nyi. Nak stroke engkén-engkén nanti. Apa? Stroke-nya nggak jago-jago. Ai nggih sané mangkin titiang pacang ngaturang ayah magending yang berjudul Ya Ibu. Betapa pengorbanan ibu kepada anaknya. Menggantung bu akatih. Oh, Ibu, dengarkanlah suara hatiku yang paling dalam. Kan kuungkapkan padamu dulu. Oh, Ibu. Tanpa pengorbananmu, perjuanganmu, pengabdianmu, aku takkan pernah lahir ke dunia ini. Surga terletak di kakimu, oh ibuku. Tanpamu tak mungkin aku akan bisa hidup. Siang, pagi, sore, dan malam, selalu ibu mengasuh diriku hingga besar seperti ini. Oh ibuku, terima kasih aku haturkan. Oh ibu, sebesar apapun pendapatanku, setinggi apapun jabatanku, tidak akan pernah mampu membayar jasa-jasamu. Oh ibu. Engkau bagaikan sang surya menyinari dunia tanpa pernah pilih kasih membeda-bedakan anakmu. Emon-emon. Ya ibu ngantenan. Nama kata ya ibu? Ya ibu, ya ibu. Miji kata ya ibu. Dija ya ibu nih. Cekuk kae bong-bongnya, Gung. Bunga sandat atau bunga sandat? Ngujang mesti kata ya ibu. Dija nih. Ya ibu ngan sandat. Oh, tuh gendingan bungan sandat kok ya ibu. Hah? Bungan sandat. Oh. Ya ibu nih pecok engser nae. Bungan sandat. Bungan sandat. Oh. Ya ibu ngancanan, selayu layu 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 layu. Pelih ben. Cang sing protes, apa karena sing protes? Cana stroke. Selayu layu layu nemi. Toyo, ada Toyo judulnya. Toyo. Ada itu? Toyo. Yang gitu. Toyo nyanang tulad saur. Saur judulnya. Oke, saur. Saur. Ada saur. Sauripe malacana becik. Para truna truni mangda saling kutak katik. Coba, coba, coba. Eh, cak bahaya. Bahaya. Ini bahaya nyi, api stroke nyi sing dadi to ngomong kéto. Sing dadi jorok to jorok. Adi jorok, Ra. Gending nyi ke jorok to. Aing. Apa sing ini to? Para truna truni mangda saling kutak katik koték. Koték, koték. Menyama baraya kukuhin rahayu kapanggih. Rahayu kapanggih. Cai wicil. Nang ngarjo. Apa laguné? Sinom cidir. Cidir. Nah, jani. Apa gendingané, Wak? Sing seken, ané seken. Ané seken. Pang semangat. Oh, ini semangat. Semangat. Bo ngalun rauh jam 12 nih. Apa semangat nih? Apa nih? Hah? Lagu apa? Lagu anu, lagu Bali. Ah, pas. Lagu Bali apa? Lagu Bali. Pas semangat. Rock, rock. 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 Laguné Lolot. Ya. Lolot. Lolot. Bali Ratanate, Bali Ratanate, Bali Ra. Nah. Sampun ingat. Bali Ratanate. Rock. Rock. Misi pop. Sing tawang kebet engké ya. Rock. Ya, rock. Kuda nambah céléng. Loh, penyanyi jebuk. Yé, nyi udah pules. Nyi udah pules. Udah kok nyang pules. Men cang pentil nyi pules, i cilik pentil nyi pules, nyi nyén mentil. Di dia ancang. Peda, peda, peda. Nah, nah. Peda. Tuh, simbuh naga. Celana nyi kena, celana. Si mohong it, si mohong. Yén si mohong balas, balas imong, imong, ya kan? Ngap matan boh. Ngambul, ngambul. Yadnya ngiring kukuhing. Yadnya pamekas, Lé. Né, Pak. Pengahan kenyi. Artinya né barang né. Pang pageh pikayuné. Nangun karya agungé dini pampas di kayangan désa. Betul. Désa adat kapagehan sida ngati ta santi. Né canang kuat iraga di Bali apa? Apa? Désa adat. Né ngranang iraga damé, santi iraga ajak makejang. Wani ngamongin tri kayangan. Bener. Malarapan antuk yadnya iraga nunas rahayu. Saja. Saja. Darma nika kalarang apang sida dirga ayu. Ci gantine. Misi ya bungut ya. Artiang, artiang. Artiang. Tetujone pangabdine sangat lén wantah. Dasaran bendarma, pastika arta kama moksa sida kapangguh raga nemu rahayu. Lir ayu tetujon. Labda karya kunang ayatnya. Rahayu, labda karya. Pastika labda karya yadnyane. Apa dasara? Apa? Asih, punya, lan bakti. Yén betul dasar telu, dasar lascarya pastika yadnya margi antar sida sidanenda. Kadi sapunika, ngiring Ratu krama banjar adat iriki ring Sudimara Kelod, awak dane jero bendesa, Pak Yan Mayun, Mbara, taler Prawataka. Yadnya, Bapak Ketut Subakta, nggih, Ketut Subakti, Subakta. Sukarba. Sukarba. Suksma, inggihan pamargine, ngiring. Lestariang inggihan pamargin duwéning désa adat marupa seni adat budaya lan tradisi punika mangda ajeg linge punapi antuk Tabanan era baru puniki sida kabaos aman, damai, aman, unggul dan madani. Di bawah pimpinan Bapak Bupati Doktor I Komang Gede Sanjaya dan Bapak I Made Dirga. Sapunika kirang langkung titiang masampura, wewalian puniki wantah katur saking Bapak Bupati Komang Gede Sanjaya lan Bapak I Made Dirga, riastu prasida nyarengin yadnya druene mamargi antar sida malarapan antuk wali-walian duaning Ida sampun tedun taler nodia karyane maparagan Sang Guru Wisesa. Sida langkung titiang ayah nunas geng pangampura sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.